baut pembuka oli mesin ya, yang pasti di bawah. Kalau untuk tempat ngisi udah tahu ya, di sini oli mesin. Nah, kalau untuk bukanya tuh, yang gede itu ya, bukan yang kecilnya, baut yang besarnya. Oke. Nah, itu lu buka, itu untuk ngeluarin si oli mesinnya. Gitu ya. Jadi lebih enak tuh dari sebelah kiri sih kalau untuk ngebuka oli, karena kalau dari kanan dia kehalang pipa knalpot. Nah, itu. Oke ya. Kalau ngisi masih sama, tempatnya di sini. Tuh. Thank you. Jangan lupa berdoa hari ini.